amei kedoji ahem kangpupon ji aphansi non chesikponlo. Lasi kadokave punu pesar apurun atum sitame labangso amei, apendel kangpu along nangchetongdun aphansi pachinilo. Lasi ilitum labangso pendel nangkangpupiponji lake ilitum akiling Nokphum asong along ilitum aphan ikeja ikecharipon ilitum ameiphu Sar Samson Killing alangli aphan pensi labangso apendel ingpuponpo. Tangte ilitum ameiphu aphan aphrangsi ilitum Karbi apoho pensi arjupon. Dengpho Killing Nokphum. Dengpho Killing Nokphum ameipi labangso pendel neliphan si kangpuji aphan apor nangpilo. Lasi Hemphu Mukhra Rasinja pen Lokhimon Arnam, Hemphu Jisu, lapen do-an Arnam pharo atum ahirjume, lapen do-an tirim atum ahirjume adak atur hangpon pen pini labangso pendel neli ahin pen ingpuponlo. To, tangte la ilitum pendel ingpupon-iklo, lasi la hintin pen kevang akorte ba punu pesar ik tipi atum sitame la nanglitum kedo kesang adim do, laso bangso kesang adim along nangtum angdim chedodam-et asonsi ne pardi. Aro kita ba kita kevang sitame tovar ajak khamke gari motor bukan anta methang mesen pen ako puthot dak nelitum ako puthot pini amei along nang pada nang thanlo nang asap nang si pini ajak men kong sitame nang kecheng kechun along anta nang la kita ba kechun along anta kechun lapen itum mesen pen pini laso amei along sitame nang kecheng lapen motor bukan anta nang la itum karjong bajar tha lapen kita ba kechun anta nang kechun pita kevang asap nang si methang ladak program jai mek along itum pajut tholok pai mesi methang methang ahem kechedam along anta nang le karjong bajar tha kita ba kechun tha nang tekan tha nang le karjong tha pini ajai mek along sitame kecheng pen kechun along anta nang le karjong pen itum kechun abang jat tha lapen motor bukan anta nang le hem pudi lahin lahin chethek thulong pada nang phanrolo nang men pen ajoksi itum dak kachingrum thulong pada nang phanrolo kehang kenedi kardom an sitame dorplup lapen ahirjume lapen kangjinso along rape aphansi Jisu inut pen amen aphansi nang chordomlo. Kardom Karbi Anglong live kelang arat do-an aphan. Non neli dak Binhum Killing number 2 Dolamara alongsi do. Athe Karbi akhei pen jasemet Killing aro atum hako pen tame alangtum alongri do lapen Killing atum tame Karbi akhei along isi kur kangthim labangso alangtum aphurkimo kachingthumji aphan alangtum kedamtang 2019 Jakhalabandha Nagaon district along pemansi pini ke ingdeng pho kechoklo dak non Karbi Anglong alongsi do. Lasi labangso amei along nelitum birta longlo dak Meghalaya pen ta vang, Arunachal, Sonitpur, Sonapur, Golaghat district along pen ta vang lapen Nagaon along pen ta kevang atum do. Lasi alanglitum labangso adim pudap adap pen alangtum akur aphrang phrang jasemet Killing longri arnam aphan kachikimo kangduk ar amei kadokave pen ano dak ke dhorom alam avelo athe Killing aro atum anke kaprek kaprek adhorom Christian atum sitame arnam kardom pensi pangchenglo, Honghari Killing atum abang ke se karkli penlo lapen lasonsi aron kimi atum sitame kangduk kardom pensi alangtum pinlo lasi dak ke dhorom alam ke lele pinlo alangtum Killing atum tame amethang alongri Karbi Anglong along amethang alongri do rong, lasi labangso alam aputhak si alangtum non seminar tame dobomlo lasi pini ladak thedung thedung aluhi atum kevang alangtum aphan neli lamthe si arjuji aphansi ning hanglo labangso alam nanglitum kadokave ta nangchetongdun tha. Kardom pi pajirlo nangli na pen lo kevang ke? Nelitum Jakhalabandha pensi vang. Jakhalabandha pen di kosonlo dak nanglitum Killing anokum atum si chingrum akaprek akhei atum akur atum ta dolo. Kopi ka? Pini ladak kachingrum he, jasemet kopi aphan lo? Oh, nelitum kachingrum ke mane nelitum la jitu la Karbi hedi, nelitum Karbi angbong jitu nelitum Killing akur an he. So amei karne nelitum aningkanvang nelitum non nangtang an ke non batai pholo he. Ningkan pho-iklo he. Lapen non Lapen lasonsi nelitum lapusi aphrang pon-ik aphan nelitum bor-i pon-iklo. Acha, so nangli, batai pho ta nangli dun eti ma? Batai pho an ke dun lang pining pen neli jitu batai hini ma dun lang ke athema kepangcheng ma aphrang athema nelitum Kiling arong jitu Jokhala Kiling arong si pangcheng mati di number 1 abang ke he. Non batai hini pen neli dun lang ke lapen chuning isi abang ke jitu Hanjanglangso. Oh, Hanjanglangso pen non ladak an. Jitu pangcheng nelitum arong pen non di pangbaram abang te ingdeng kethom le he neli dun, ingdeng hini abang neli dunde he. Kosonlo nanglitum la non ingdeng pholo monit abang nangchanbomlo pen Kiling ro do-an apu do-an tame vangbom asonsi theklong ma? Kalang, kalang. Non chanbomlo apot athema ako monit armo ta pu chingrum ponbomlo. Oh, oh. Lasi ansi non nelitum Kiling akur anta lapusi chini ponbomsi lasi non ke nangchingrum bomlo apot. Non ke athema heloving, heloving monit nagom apor bane kosonlo ho. Chini atum dopiklo, Meghalaya pen ta ho, Arunachal pen ta ho. Nani lapu nana dhoronor amonit atum ta non jitu Kiling atum do-an ke mane abirta longbomsi vangbom nangchingrum bomlo armo abang ke. Acha, acha. Ante moning konatsi laso amei bi pu nanglitum? Moning pu abang non angko abang decision kuri lang he non alomso apor non meeting solibom lang apot. Lasi mo la meeting solibom pen an angbong lapen mo la last decision hosi pidong konat tong moning abang kethai pone so abang non angko ke nelitum chinine lang. Acha nangli dak kevang pen nangli ning arong ma? Arongpik anlo. Nelitum ato sema lason thakthak lapen nelitum, ilitum non plain district punoi, Karbi Anglong punoi, ano se lason thakthak do pulote nelitum ke lapen anparsi ning arong aphan do nangpo lapen nelitum kachetong, jitu kachetong dia, jitu Karbi do-an Kiling, nelitum Kiling chingrum amei along amonit do-an aphan ansi pavangthu aphan ason aphansi nelitum chiningri le asong bom ke. Neli men ke Singtimung Kiling Atualin Dokpo. Neli ha Rong Arak pasi ba. Ronghang Rongbong Rong Arak. Acha, pini dak Kiling Nokpu amei along nangli ne arsiklung kopi ason alam than tekang? Neli than tekang ason thekthe seta itum dak Nokpu misi ke chingrum pu amatsi. Neliphan ta itum ta Kiling atum ta aling Dokpo do pu amatsi neliphan nangpatsi neli vanglo. Lapen un-an keme kecho-i aphan itum dak mo chingki chingvai po jita chingrum po. Ante la All Karbi Anglong tong kachingrum ma labangso amei? All Karbi Anglong detlo mane la. Nihang, Nirep kedo-an, Karbi seta Kiling kedo-an. Meghalaya pen ta dolo, Arunachal pen ta do tahai. Lapen ke Nagaland pen ta do tahai. Pen la Kiling pu la kachini an ke chepa-et lo. Arni lo Kiling kedo-an ke. Lasi. Ante la isi alam karjuji pusa mane hala marka alam, ihi anat abang ke Bongkroi arjan, lapen ihi anat abang ke Chehang arjan, labangso marka arjan abang nangli than-ik tha. Nelitum la, mane, Bongkroi arjan lapen Chehang arjan do di. Chehang arjan abang ke ilitum, itum, mane ilitum la Kiling akhei ba Kiling ading an ke Chehang ahok cholongle, bang holongle. Si korte hisap si chikam hako ba, hako. Lo Bongkroi abang ke itum ta longri isi apor isi ateke tu nangkok. Salam. Havar along lipo armu pensi nelitum pini bangso amei pachun pon. Ko-an apor lo melo lang non bangso amei kecheng? Nelitum pini apor. Pini, ko-an apor pen lo bangso? Pini kecheng pon ke nelitum adap baji 8 pensi cheng ponlo. Baji 8 kecheng pon, kechengsi ke nelitum lama la nelitum Kiling Nongkhum alama ingthur ponlo. Adunthu nelitum chikimo angdeng damlo. Lapen thu ako nelitum la alohi kedeng angdeng dolo. Lapensi non mei do-et pen non abang ke choran apor. Non pensi. Nanglitum along pini bang ko-an bak abang pu chetong la Kiling Nongkhum atum bang ko-an bak chetong nanglitum? Pini kachetong ke nelitum chetheklong bang 800 la-an armu an chethek ponlong. Moning ke konatsi pat ma laso abang biponji la? Kevangji ningkan 2025 lake Nilip ahavar along Hirhiri Kiling arong ladaksi pathek ponlo. Oh, non neli ladak Kiling Nokhum Chingrum along Lakhimpur pen do, lapen Golaghat district along, just Kaziranga ajeng kedo atum do, lasi neli la Lakhimpur pen kevang alangliphan arju ingtung. Kardom Karbi Anglong Live pen. Kardom, kardom. Pini la Kiling Nokhum kachingrum along nangli kevang pen ko-an ning arong lo? Pini labangso aphrangsi neli nanglitum Karbi Anglong Live atum aphan kardom pajir-iklo. Athe la penang an ke ningkan pho lo. Labangso Kiling Nokhum amei along nangdun pen ning arongpiklo. Thik lapuson thakthak moneng an aningkan jokta lapuson la-an sose aru ning arong chipilongji aphan nanglitum kadokave aphan ta choro-iklo. Accha, moneng la isi koi la non labangso kachingrum lo ke kopi alamthe si kachethanlo jasemet? Jasemet pulo tangte dhorilok non amat ke nelitum ningkan pho puvoiphit sitame dak Kiling Nokhum along jikhini kenangsot, dhorilok lam, dhorilok akarsik alam lahai hui nonputa nelitum long-et-elang, lahai kadokave ketarlip alam kelongji aphansi nonputa labangso angdeng ateng nelitum Central Committee alanglitum maiphu chunbang alanglitum bor-iponbomlo. Thik labangso ateng alanglitum mo arnisi nelitum aphan mane ka tokjir pen sita nelitum kadokave chinidunpo pusi isi ning chethelo. West Karbi Anglong along Kiling Karbi atum akur dopik amo seme Kiling atum alongri do pu halabangso alongri along nanglitum chihunri dam longlo ma? Salote nelitum abang dunlonglelang, sita nelitum Central Committee President, Secretary alanglitum haladak damsi humri damlo. Humri dam, alongri do, dobinonglo ke di? Dobinong. হাফলঙত আছিলে, তাৰপৰা গোৱালপাৰা ছাইডত, গুৱাহাটী ছাইডত। তো মানে পাপাৰ লগত আগতে আমি কোৱাৰ্টাৰত আছিলোঁতো। তো সেইটো কাৰণে মানে বাহিৰত থাকি থাকি আমাৰ নিজৰ ভাষাৰ পৰা মানে নিজৰ ভাষাটো শিকিব নোৱাৰিলোঁ। আচ্ছা, আপুনি আজি কিলিং চিংৰুম আমেত আহি পেলাই কেনেকুৱা লাগিছে মনটো? ইয়াতে ভালেই লাগিছে। এনেকা আগৰ দিনত আহিব নেকি তেনেকুৱা, আকৌ তেনেকুৱা হৈ যদি থাকে? নাই, আহিব লাগিব, আকৌ আহি থাকিম আকৌ। এইটো এনেকা নিজৰ আমাৰ মানে আগতো মই আহিছোঁ, এইবাৰ লং এইপিনে ক'ত পাতিছে, ডবকাত হৈছিলে, তাত গৈছিলোঁ। তাৰপৰা এইবাৰ মই মাক সুধিলোঁ যে এইবাৰ কেতিয়া আছে, তো কৈছে বোলে ইমান তাৰিখে। তো সেইটো কাৰণে মই এনেকা প্ৰগ্ৰেমটোৰ কাৰণে একচুৱেলি মিলাই কৰি আহিছোঁ বোলো ছুটি। আহি পেলাই কাৰ্বি আংলঙৰ কিলিংবিলাকক আপুনি কিমানজনক লগ ধৰিলে আজি? মই প্ৰায় লগ পায়ে থাকোঁ। মানে কি, মই চিনি নাপালেও তেখেতসকলে নিজেই মোক মাত দিয়ে, কাৰণ মানে মই নিজে মাত কেলে নিদিওঁ, মানে মোৰ একচুৱেলি লাজ লাগে, মানে মই ভাষাটো নাজানো, তো সেইটো কাৰণে মোক খুবেই লাজ লাগে। তো আৰু এতিয়া মানে চবকে আমাৰ খুৰা, পুনু, পিছাহঁতৰ লগত চবেই লগ পাওঁ, চবেই মাত দিয়ে, তো ভালেই লাগিছে তেনেকা লগ পাই চবকে।